Ahee i Tlharamuka Mughaza ni ri loko ku ri ku a nge se subscribe eka channel leyiwani ni kombela leswaku u subscribe hi ku content leyi hi ku tiselaka yona laha a hi yona leyi kumaka kwihi na kwihi. Alright namuntlha ni lava ku vulavula hi Solly Makamu leswi a faneleke a swi endla no swi tshika hi 2023 so mi ta va I think mi ta va kha mi swi tiva kumbe loko ku ri ku mi le kusuhani na ti-YouTuber ti ta va ti mi byerini kumbe mi kha mi swi tiva leswaku loko hi minkarhi yo tala u posta ti-video leti ti nga na Solly Makamu or hi minkarhi yo tala loko ku ri ku maybe a perform-a kun'wana and then wena u fika u teka video ya yena u yi faka ka YouTube ya susiwa hi Solly Makamu u endla leswiya swa ti-copyright. So I think hi 2023 u fa swi tiva Solly Makamu leswaku i artist yikulu, meaning vanhu swa boha va n'wi teka ti-video, swa boha va n'wi upload-a ka ti-YouTube channel ta yena. So leswiyani loko ri artist yikulu swi ku hungutela marketing loko u tshika vanhu va tirhisa vito ra wena, as long as va tirhisa hi ndlela ya kahle, va nga ku rhuketeli, va nga ku endli yini, ku fana na Benny Mayengani na Mr Post. Loko mo languta minkarhi yo tala a va promote music wa vona, a va ti karhati kumbe va za va humesa timali va promote music, hi ku ku na vanhu, ku na ti-YouTubers, ku na vanhu va postaka ka ti-Facebook and all that. Hi vona vanhu lava faneleke va ku maketela la vanhu, a wa ha spend ngopfu mali na effort hi ku u brand. So Solly Makamu so u brand mfo, u fase u tshika ti-YouTuber ti ku promota na vanhu va ku promota ka ti-Facebook, like swi nga zi swi discourage vanhu ku va ku promota because u brand. Vanhu loko va vulavula hi wena swi guaranteed ku va tikuma ti-views, na wena swi guaranteed ku va ta tlika va ya ka ti-album ta wena, u kota ku endla revenue. So ka 2023 tshika mukhuva luwani wa ku monetize everything, u tshika vanhu va uploada swilo man, i ndlela yo ku promota, because loko ku ri ku na munhu a nga na channel yi nga na 20,000 subscribers, swi vula ku na loko ku ri ku vanhu lavayani a va nga yingiseli swa wena, mara hi mhaka ku u fakiwini ka YouTube channel liya, swi endla ku se vanhu lavayani va va ti-fans ta wena, hikuva va kha va vona leswi u rhandzisaka swona na ku vhe va twa music wa wena. So Solly Makamu, I think sweswi u nga ta swi tekela nhlokweni hi 2023. Inkomu.